Herhaling. Hey! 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 Sí, awe ta un dia grandi, awe ta un dia hopi emocionante. Awe nos tin e grupo di SVT Twee Dames ku a kumsa na augustus. E aña akinanan awe nan a finalisá nan Finex. Esei ke men tambe nan a finalisá nan promé fase modo di bisa di e trayekto. A mester ta enserá ku Pa kasi dieseis siman largu nan tabata bezig henter e trayekto ku nan a tabata kinan, nan tabata op den mondi. E bedoeling tambe di e findings ta bo por wak komo un eksamen ku nan tin ku nan tin ku nan tin ku mak mee ora nan òf demostrá kiko tur nan a siña durante e promé simannan di nan fase di SVT. I awe nan a demostrá ku nan por. Nan a push, e no tabata fásil, tini nan tabata mas difísil ku otro, pero nan a lucha komo grupo, komo persona mes i nan a demostrá ku nan a finalisá e trayekto ku éksito e promé fase. El a bai hopi bon, bo ta siña hopi, e ta duro pero no imposibel, bo ta siña traha den grupo, bo ta siña bai om ku tur hende, diferente karakter, anto ya tur dia ta un challenge, anto ya kada dia bo ta haya bo ta mas gana di sigui tambe i pa bo logra. E momento ei ta di ya djis klik e mente anto ya djis bai p'e i pensa bo mi ta kinan bo motibu anto ya mi ta kab'e. Ya ta tin partinan ku ta difisil pero tambe ta bisa ta difisil pero no imposibel. Jammer genoeg tabatin un hoben ku nos a purba di tòg want'é den e grupo, mayornan a papia kuné, nos tur a purba na diferente okashon. Pasobra nos no ta give up hopi lihe riba e hoben, pero jammer genoeg el a disidí otro, dus e orina nan e grupo a bira un ménos. Pero si awor ki nan a mi tin djis un hoben ku ta mi ta hopi orguyoso di nan ku nan a finalisá e trayekto. Na promé grupo semper e tabata un pilot group dus bo ta bo ta kumsa tambe wak kiko ta bai bon kiko ta bai menos bon. Adaptá na di dos grupo nos a adapt'é i adimes tur grupo ta diferente e grupo ki tambe tabata tin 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 su kosnan ku un modo di bisa ku ku ta nos ta deal kuné vooral tambe di komo hende muhé tambe dimes tambe ku bo tin diferente hobennan ku ta den diferente situashonnan di bida. P'esei nan nos ta purba tambe di wak kon pa yuda nan mas mihó i asina tambe semper keda mehorá e trayekto. Mi tin ku bisa mi ta super kontento ku e trayekto ke a bai, super orguyoso di e hóbennan tambe, hopi orguyoso tambe di e tim di SVT pasobra anan tambe ta pone hopi focus riba esaki, hopi pasenshi, hopi dedikashon, keda fo'i di famia un modo di bisa di nan mes pa por hasi e trayekto akinan, pa por duna e hóbennan akinan tambe un chèns pa asina mehorá nan bida. Akinan e siguiente fase ta ku na desèmber nan ta stap over pa e tweede fase ku nan ta bai kuminsá haña diferente tipo di kurso. Yanüari nan ta bai kuminsá ku nan stage, nan ta bai kore tres biaha pa siman na un stage na un kompania. Tur djaranson mi lo tin nan akinan pa un terugkomstdag na kazèrne. I tambe orina nan un dia nan ta bai nos ta bai dediká ful na diferente kursonan, por ehemplo idioma, computer, leadership, communication skills etc. Pa asina ku na augustus of so orina nan nan por finalisá e trayekto e orina na kompleto. Ora ku boso topa ku difikultatnan ku e hobennan kon boso ta pusha nan pa nan? Ta papia ku nan, motivá nan wak kiko ta eigenlijk kiko ta stroba nan pa sigui ku e trayekto. Mi ta hopi hopi kontento Ku e samenwerking ku mi ta haña ku diferente instansianan, bijvoorbeeld Stichting Huntu, si tin hobennan ku tin mas problema, un modo di bisa ku nan mester èkstra ondersteuning, paso anos mes ta trahadó sosial, ami ku mi kolega Nicole, pero atrobe anos por tin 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 semper un tin grens, un modo di bisa ku nos por yuda un hoben, i orinan nos ta verwijs nan door, konhunto ku Stichting Huntu òf otro otro instansianan gubernamental. Asina nan por haña un guia mas mas mihó. Nos ta kuminsá ku e grupo SVT djishete na mart i a kaba nos a kuminsá ku inskripshonnan manera boso nan sa nos tin un proseso di selekshon. Dus mi ta informá awo atrobe ku nos ta bezig ku inskripshon. Si tin hóbennan efo entre edat di djishete te ku binti kuater aña e biaha aki ta un hóben grupo maskulino ku kisas ta na kas no ta bayendo skol òf no tin trabou òf kier un challenge nobo kier wak esaki tòg komo un Un voortrajecto moet bisa si nan tin e deseo di bira un militar, nan por purba hansi esaki orina nan pa wak si en berdad e opleiding militar ta pa nan.